Caeodd y llifddorau yn ei ben er mwyn atal y ffrwd o feddyliad yn bygwth golchi torlannau cadarn rhesymeg i ffwrdd efo'r lli. Amser i gadw'r meddwl yn glir oedd hi, nid i golli gafael. Safodd o flaen y drych ar wal y gegin. Edrychai fel seicopath heddiw, meddyliodd wrth deimlo'r lefelau stres yn gostwng o'r diwedd. Trodd y radio ymlaen. Tollodd drochiad dda o Jack Daniels a hanner gram o speed ar ben y coffi. Meddyliodd eto beth fyddai angen ei wneud heddiw cyn gadael y ddinas. Byddai'n rhaid iddo drio mynd i weld Mint rhywsut. Allai o ddim gadael heb wneud hynny. Byddai'n well ganddo gerdded i mewn i orsaf heddlu, o leia mi gai ymweliadau yn y carchar i allu cadw mewn cysylltiad. Ac roedd yn rhaid iddo fynd i gwrdd â Fizz erbyn tri. Byddai'n dechrau gweithio o flaen y prynhawn, meddai Jac. Felly gadawodd nodyn iddi, yn Gymraeg, a'i binio fo fo syrth prin ar ei phedog yng nghegin y siop chips neithiwr cyn cael lifft adra gan Piws. Tyd i weld y band! Tri o gloch, plîs! Sws. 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 Gwyddai y byddai'n deall ble i ddod er gwaethaf ei sillafu clapio. Ond gwyddai o ddim byddai hi'n ddod. Mae hithau eisoes yn poeni am y trais gynyddol yn ei fywyd, efallai byddai clywed ei fod o'n rhan o'r gangland gun battle oedd ar y bwletinau radio neithiwr yn ddigon i'w dychryn i ffwrdd am byth. Byddai Manny ddim yn ei beio. I ddweud y gwir, byddai'n teimlo rhyw fath o ryddhad. Roedd hi'n ffycin amlwg bellach mai magned i drwbl a thywyllwch oedd o. Enaid wedi eni o dan seran ddu. Roedd Fizz yn haeddu gwell. Saffach o lawer, rhaid i gadw i ffwrdd. Teimlodd ei waed yn berwi eto wrth i'r atgasedd tuag ato ei hun, ei fyd, ei seren ddu gorddi yn ei berfedd. Triodd anadlu'n ddwfn, ond roedd o'n rhy wan i ymwrthod. Agorodd y llifddorau a chwydodd y dyfroedd budr trwy ymennydd. Dydy seicos ddim i fod i deimlo emosiynau. Dydy freaks a bad eggs ddim yn haeddu cariad. Cariad! Roedd hyd yn oed meddwl y gair yn teimlo fucking od. Be oedd cariad? Gair ffansi am lust, gair posh am golli gafael ar realaeth, term technegol am fod eisiau gollwng dy fywyd dy hun mwya sydyn, dy gynlluniau, dy freuddwydion, a sticio dy hun fel atodiad i gynlluniau a breuddwydion person arall. Fel Fizz yn sôn am iddo fo fy hun rownd y byd. Fucking nonsans llwyr. Disodlwr rhesymeg ydi cariad. Dibyniaeth emosiynol. Rhwystr ar y daith i ddod i adnabod dy hun. Meddwl mwya sydyn bod dy holl fywyd yn dechrau a gorffan efo rhywun ti newydd o newydd ei bwcio mewn ffansi. Gair arall am delusion di cariad. Mae'r byd i gyd yn fucking deluded. Mae bobl yn byw delusions, yn darllen am delusions, hyd yn oed yn canu am eu delusions. Ac mae bobl yn gwrando arnyn nhw. Fel y fucking gân ma ar y fucking radio rwan. You know it's true. Everything I do, I do it for you.